Kui ma sündisin, siis minu ema rääkis juba täiesti vabalt eesti keelt ja meie peres ongi räägitud ainult eesti keeles. Käisin ma Eesti koolis, aga 16-aastaselt, kui Nõukogude Liidus anti passi ja kui ma läksin Tartusse passi osakonda ja pidin ütlema, et mis on minu rahvuseks, et siis ma ütlesin alguses, et ma olen eestlane, aga passiametnik ütles, et aga teie ema on ju soomlane, et miks te siis ei ole soomlane, aga ma tundsin, et ma olen eestlane sellepärast, et ma olen sündinud Eestis ja et meie peres on alati räägitud eesti keeles ja ma olen kasvanud Eesti kultuurikeskkonnas. Kui ma sündisin 1957. aastal, siis samal aastal said minu vanavanemad minna tagasi Ingerisse. Et Stalini surmast oli möödunud juba hulk aastaid ja lubati tagasi minna Ingerisse ja minu vanavanematel vedas sellepärast, et nende maja oli alles. Nende maja oli 100 aasta vanune palkmaja ja keegi ei olnud seda maja endale tahtnud. Ja siis, kui ma olin laps, et siis me käisime suvel emaga koos vanavanematel külas. Et see oligi võib-olla see esimene moment, mis mul on seoses Ingerimaaga nagu meeles ja hingel. Mulle tunduski, et pigem olen ma eestlane, aga hiljem alles tekkis mul võib-olla see arusaamine, et tegelikult pool minust ikkagi on ju seotud Ingerimaaga või soomlusega. Ja alles hiljem 80. aastate lõpus hakkasin ma siis õppima soome keelt, et varasemalt, kui ma oma vanavanematega suhtlesin, siis meie suhtlus oligi selline, et nemad küsisid minu käest soome keeles ja mina vastasin eesti keeles ja me saime tegelikult päris hästi hakkama. Kui me elasime Tartus, siis igal pühapäeval ema istus raadio juures ja kuulas soomekeelset jumalateenistust. Et see ei olnud mitte ainult meie peres, aga ma tean, et nii oli väga paljudes Ingeri-Soome perekondades. Et kus ainukene võimalus kuulda soome keelt oligi siis kuulata seda soomekeelset jumalateenistust ja see oli nagu selline hästi tähtis moment ja just sel hetkel, kui ema seda jumalateenistust kuulas, ei tohtinud me teda sel momendil segada. Ega me koolis või kuskil avalikult ju ei räägitud ingerisoomlastest üldse. Et kui seda räägiti, siis räägitigi ainult nagu perekonna sees. Ja võib-olla ka perekonnast väljapoole väga ei näidatudki seda, et ollakse ingerisoomlased. Et tegelikult ema tuttavadki väga paljud ei teadnud, et ta on ingerisoomlane. Ta oli omandanud väga hea eesti kõnekeele ja kõik arvasidki, et ta on eestlane, seda enam, et ta oli abielus ka eestlasega ja tema perekonnanimi oli juba Eesti perekonnanimi. Need olid väga rasked ajad tema jaoks. Ta oli kaotanud oma kodu, ta oli kaotanud oma isamaa. Võiks öelda, et tal ei olnud oma emakeelt. Et kui mõelda selle peale, et kui ta läks kooli, siis ta pidi rääkima juba vene keeles, sest selleks ajaks olid juba venekeelsed koolid ainult ja soomekeelsed koolid olid juba suletud. Ja ma arvan, et just nimelt sellepärast ta ei tahtnudki võib-olla rääkida sellest, et ta ingerisoomlane on. Ja kindlasti oli võib-olla ka selline hirm, et kui ükskord on ta ilma jäänud oma kodust ja kas või oma keelest, mis on ju äärmiselt tähtis, ta ei saanud ka haridust, et siis ta arvas, et see võib ka kunagi uuesti juhtuda või see võib ka korduda. Tegelikult võiks öelda, et sellest ei räägitud absoluutselt. Et mitte kuskil ei olnud räägitud ingerisoomlaste ajaloost ja sellepärast oligi võib-olla raske ka mõelda, et mul on need ingeri juured ja ma olen ingerisoomlane.
et see oli kuidagi nagu tabu sel hetkel. Isegi ma ei teadnud seda, et minu klassis näiteks õppis mitu ingerisoome juurtega õpilast, et nüüd tagantjärele ma olen alles selle peale mõelnud, et mõeldes, milline oli nende perekonnanimi, siis ma võin kindlalt väita, et neil olid ingerisoome juured, aga sel hetkel ma isegi ei mõelnud selle peale. Mu vanavanemad ja ka mu ema ütles alati, et nad on soomlased, aga et ma ei oska soome keelt. Ja siis ma tundsin nagu võlga oma esivanemate ees ja ma arvasin, et ikkagi ma peaksin minema ka õppima soome keelt ja just 80ndate aastate lõpus läksin ma siis soome keele kursustele. Käisin aasta otsa siis soome keele kursustel ja omandasin sellise igapäevase kõnekeele, et mulle tundus, et ma sain nagu sellise väikese võla sain tasutud oma esivanematele. Ja 80ndate aastate lõpus, kui hakati juba rääkima ka sellest, et oodatakse siis ingerisoomlasi tagasi Soome, et kuna minu ema oli rääkinud kogu oma elu, et kui tore tal Soomes oli ja siis tekkis ka minul soov minna vaatama, et milline see Soome ikkagi välja näeb ja kuidas seal see elu on, nii et mul tekkis siis võimalus ka minna Soome ja olin lühiajaliselt Soomes ka tööl. Eestis on 10 ingerisoomlaste piirkondlikku seltsi. Igal aastal toimuvad meil ingerisoomlaste laulu- ja tantsupeod, mis on sellised väga toredad peod ja terve aasta valmistatakse ette nendeks pidudeks. Mina olen Tartu ingerisoomlaste seltsi liige. Astusin seltsi küll kuskil umbes 15 aastat tagasi, siis kui mu ema oli juba lahkunud ja tema oli eelnevalt Tartu ingerisoomlaste seltsi liige ja siis mulle tunduski, et see koht ei tohi jääda tühjaks, et ma pean ema asemel sinna seltsi minema. Ja nüüd ma siis laulan Tartu ingerisoomlaste seltsis Kiuru ja valmistame juba praegu ka ette järgmise laulupeo laule ja kindlasti üks tähtsamaid asju, et jääks ingerisoomlus Eestis püsima, on töö noortega. Ja tähtsad on sellised noortelaagrid, näiteks kas või sel aastal vahetult enne laulupidu Vana-Vigalas oli noortelaager ja teine noortelaager, kus siis ingerisoome noored oli Palupõhjas. Et see minu meelest on hästi oluline, et just nimelt noori kaasata sellesse ingerisoomlusesse. Mulle meeldib käsitööd teha, mulle meeldib rahvarõivaid teha ja ma olen käinud pensioneerumise järgselt nüüd ka rahvarõiva kursusel. Ja olen teinud ma endale siis tuudari rahvarõiva komplekti. Ja kui ma need ingerisoome rahvarõivad selga panen, siis mina tunnen, et ma olengi ingerisoomlane. Ja teine asi, siis ma tunnen, et ma kuidagi pean oma selja sirgu ajama ja rääkimagi sellest ingerisoomlusest. Ma ise olen mõelnud selle peale niiviisi, et tegelikult, et ma ise olen isamaata ja emakeeleta. Et ma ei oska öelda, mis on minu emakeel. Et minu vanavanemad rääkisid teineteisega soome keeles. Kui minu ema pidi kooli minema 7-aastaselt, siis ta pidi juba rääkima vene keeles. Järelikult vanavanemad temaga kodus rääkisid juba vene keeles. Et kui ema tuli Eestisse, siis ta õppis selgeks eesti keele. Nii et ma ei saa öelda, et minu emakeel on eesti keel. Ma ei saa öelda ka seda, et minu emakeel on soome keel. Et see on nagu üks selline punkt ja teine on kindlasti see ka, et Ingerimaa on jäänud sinna teisele poole piiri. Ma arvan, et oluline on teada, kust sa oled tulnud selleks, et saada teada, kes sa oled. Et oluline on ikkagi uurida neid oma juuri. Ja ma arvan, et mina olen küll väga uhke selle üle, et minu vanavanemad elasid Ingerimaal ja et nad olid soomlased. Ja
see ongi nagu see võib-olla, et mis on minu jaoks oluline. Et kui mõelda Ingerimaa peale, siis tõenäoliselt Stalinil ikkagi õnnestus Ingerimaa hävitada. Et inimesed, ingerisoomlased on mööda ilma laiali, on Eestis, on Soomes, on Rootsis. Sinna koha peale on jäänud väga vähe ingerisoomlasi ja kuigi üritatakse Eestis, Soomes ja Rootsis seda ingerisoomlust ikkagi alles hoida, nii palju, kui seda on võimalik alles hoida, et siis ikkagi suur osa sellest kahjuks on juba ikkagi läinud. Eestis vähemasti on hakatud seoses Ukraina sõjaga rohkem rääkima ka ingerisoomlastest. Ja see on minu meelest hästi oluline, et ingerisoomlased küll on mööda ilma laiali ja seal kodumaal neid enam ei ole, aga väga võimalik on ka see, et Ukrainaga juhtub midagi sarnast. Et kuigi Ukraina on oluliselt suurem, aga üritatakse samamoodi seda rahvust hävitada, seda rahvustunnet hävitada. Nii et see ikka on oluline, et praegu räägitakse just nimelt sellistest asjadest, nagu Ingerimaal kunagi juhtus.